Yawˇ kaꞈ na lo awˬ jawˇ kaꞈ a yaꞈ nyi yawˇ kaꞈ na lo awˬ Sanˍ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ liꞈ chi myaˇ laˬ hk'e dawˇ chaw hpu maˇ. Iˉ naw hk'awꞈ nyi meuꞈ aˉ naw aˉ yanˍ a duiˬ maˬ tiꞈ po hpaˇ yaˇ awˬ htiꞈ kawˆ lo ehˉ miˬ yehˬ jaˇ liꞈ dawˬ hkawˇ hawˉ nehˬ saˉ nuˬ saˉ sawˉ aˉ yanˍ hpaˇ zaˇ baˬ daꞈ nehˬ miˬ yehˬ guiˬ laˇ jaˇ cheuˬ maˇ. Iˉ naw htiꞈ kawˆ lo ehˉ saˉ nuˬ saˉ sawˉ nehˬ g'aꞈ yuˇ geuꞈ g'aˇ duˬ g'a kawˆ kawˆ maˬ hui lo ehˉ htaˇ htaꞈ uiˍ maˇ. Nawˉ miˬ yehˬ anˇ ceh zaꞈ luꞈ hteˇ loˬ. Nawˉ miˬ yehˬ anˇ ceh zaꞈ luꞈ hteˇ loˬ leh, g'a kawˆ kawˆ maˬ htaꞈ awˬ nehˬ iˉ naw htiꞈ kawˆ lo ehˉ g'aꞈ yuˇ geuꞈ laˇ hkaˇ uiˍ. Chehˇ do htaꞈ uiˍ jaˇ liꞈ a deuˬ ngaˬ leh ngeu naˇ, Iˉsaˍyaˆ suhˍ moˍ yawˇ hui 21, Iˉsaˍyaˆ suhˍ moˍ yawˇ hui 21 yawˇ zaˬ 15 law hk'e awˬ jaˇ liꞈ tiꞈ deuˬ piˇ uiˍ mehˍ. Nyi ma g'a geuꞈ maˇ. Yawˬ ha gaˇ kawˆ Sanˍ hpaˍ miˬ yehˬ maˍ biˇ mawˇ g'aˇ duˬ, yawˇ naꞈ anˇ ceh zaꞈ laˬ hk'oˆ, yawˇ zanˇ laˬ hk'oˆ, yawˇ cawꞈ mvuhˇ awˬ a suˉ g'aꞈ shiˍ nyi mawˇ nyi htaꞈ leh, ehˉ uiˍ duˬ yawˇ hk'a yaˇ nehˬ shaˍ tehꞈ-a. A yaꞈ nyi tuˬ, a duiˬ yawˇ zaˬ ngeh nehˬ maˇ ngeu naˇ, a duiˬ ha uiˍ hpu deh laˬ hk'oˆ jawˇ zaˬ deuˬ anˇ haw ngeh tiꞈ jawˇ, a yawˇ maˬ yawˇ mui chehˇ a mui mui tiꞈ jeˬ jaˇ mehˍ. Hk'oˆ a, a jeˬ ngaˬ leh ngeu naˇ, ceh zaꞈ awˬ pon a lawˬ, ceh zaꞈ awˬ pon tiꞈ g'aꞈ chehˇ do awˬ nehˬ biˇ geu mehˍ. Tiꞈ nehˬ uiˍ 20 keu nyi lo leh maˇ ngeu naˇ 30 keu nyi lo leh, geu aˉ yanˍ hk'oˆ laˬ hk'oˆ zaˬ deuˬ ceh yaꞈ iˉ mehˍ. Tiꞈ deuˬ a naˇ yuˬ yaˇ laˬ hk'oˆ ceh yaꞈ iˉ, tiꞈ deuˬ a naˇ laꞈ nyiˇ hpaw ceh yaꞈ iˉ, a bawˇ uˍ mo ceh yaꞈ iˉ, a lawˬ awˬ myaˇ gaˇ ceh yaꞈ mehˍ. A lawˬ aˉ yanˍ teˇ yanˍ laˬ hk'oˆ a suˉ g'aꞈ maˍ biˇ po mawˇ nyi ni, yawˇ ceh yaꞈ nyi naˇ aˉ shaˍ shaˍ g'aꞈ hk'oˆ a g'aꞈ leˇ mehˍ. Po g'aꞈ maˍ po mawˇ nyi ni piˇ e naˇ, ceh yaꞈ htaꞈ hk'oˆ g'aꞈ a yawˇ g'aꞈ leˇ mehˍ. A mui mui hui hmawˬ a, zaˬ deuˬ yawˇ mui mawˬ mehˍ. A lawˬ zaˬ yawˇ nyiˇ deuˬ yawˇ mui mawˬ mehˍ. Naˇ yawˇ byawˬ tiꞈ jaˇ. Hk'oˆ lo e tuˉ ni, zaˬ deuˬ huiˍ laˇ awˬ nehˬ chaw hk'a hk'a laˇ ngeh keu ni, ceh yaꞈ awˬ pon mawˇ a mui mui jeˬ hui hmawˬ mui luꞈ hk'awꞈ jawˇ mehˍ. Ehˉ hk'awꞈ ni hui a, a mui mui maˇ ngeu. Ehˉ hk'awꞈ yawˬ ha uiˍ dehꞈ ziˇ laˬ hk'oˆ hk'a peuˬ laˇ uiˍ jeˬ, laꞈ yaꞈ uiˍ, yuˇ yaꞈ uiˍ, a mui mui jeˬ, a duiˬ chaw hk'a hk'a laˇ ngeh hk'awꞈ, a mui mui hui hmawˬ mui luꞈ gaˇ duˇ mehˍ. Hto lo e tuˉ ni a yaꞈ nyi doˬ, iˉ naw a duiˬ nehˬ geu tcuhˉ yaꞈ uiˍ jaˇ liꞈ hui tcuhˉ laˬ hk'oˆ, a duiˬ haw ngeh tiꞈ jawˇ. Iˉsaˍyaˆ suhˍ moˍ yawˇ hui 21 yawˇ 15 laˬ hk'oˆ, a jawˇ ehˉ htaꞈ ngaˬ yawˬ ha gaˇ kawˆ Sanˍ hpaˍ miˬ yehˬ maˍ biˇ mawˇ g'aˇ duˬ, a suˉ g'aꞈ maˍ biˇ mawˇ g'aˇ duˬ, Sanˍ hpaˍ miˬ yehˬ maˍ biˇ mawˇ g'aˇ duˬ, a jawˇ jaˇ ngaˬ yawˬ naꞈ anˇ ceh yaꞈ laˬ hk'oˆ, yawˇ zanˇ laˬ hk'oˆ, yawˇ cawꞈ mvuhˇ awˬ hk'oˆ dehꞈ juˇ ehˉ ngaˬ naˇ, a suˉ g'aꞈ shiˍ nyi mawˇ nyi htaꞈ leh, ehˉ uiˍ deuˬ jeˬ, a yawˇ maˬ hk'oˆ taˇ jeˬ ngaˬ naˇ, yawˇ hk'a yaˇ nehˬ shaˍ tehꞈ-a. A jeˬ miˇ nehˬ hto lo ehˉ ngaˬ leh, a duiˬ haw la hkaˇ uiˍ, a duiˬ chaw a zaˬ deuˬ, chaw a tiꞈ g'aꞈ yawˇ zanˇ laˬ hk'oˆ mvuhˇ jeˬ maˇ ngeu naˇ, laˇ oˇ sawˉ tawˍ htehꞈ awˬ nehˬ nyuˇ laˬ hk'oˆ jawˇ mvuhˇ jeˬ hk'oˆ yawˇ awˬ mehˍ. A jeˬ miˇ nehˬ naˇ, ngaˬ yawˇ zanˇ laˬ hk'oˆ mvuhˇ jeˬ hawˉ nehˬ laˇ oˇ tawˍ htehꞈ awˬ nehˬ ngehˬ htuˇ mvuhˇ jeˬ hk'oˆ a, tiꞈ g'aꞈ maˍ mawˇ nyi, tiꞈ g'aꞈ maˍ shiˍ nyi leh, neˬ oˇ baˬ taˍ nehˬ mvuhˇ yawˇ awˬ mehˍ. Yawˇ yaꞈ yaꞈ mvuhˇ jeˬ hk'oˆ yawˇ awˬ mehˍ. Hawˉ nehˬ laˇ yaꞈ hk'awꞈ ni yawˇ awˬ mehˍ leh neˬ oˇ baˬ taˍ nehˬ mvuhˇ jeˬ piˇ uiˍ mehˍ. Iˉ naw hk'aw lo g'eh uiˍ jeˬ jaˇ liꞈ laˬ hk'oˆ ehˉ htaꞈ mehˍ. A duiˬ chaw a zaˬ dehꞈ ziˇ laˬ hk'oˆ hk'awꞈ ni mawˇ laˇ uiˍ jeˬ jaˇ mehˍ. A jeˬ ngaˬ leh naˇ, a duiˬ chaw a zaˬ deuˬ iˍ baˆ mvuhˇ nehˬ a duiˬ ha uiˍ iˍ baˆ hk'oˆ laˇ yaꞈ nyi uiˍ mehˍ. A lawˬ, iˍ baˆ mvuhˇ nehˬ iˍ baˆ maˍ biˇ do laˇ ni laˇ zaꞈ nyi uiˍ mehˍ. A jeˬ miˇ nehˬ hto lo ehˉ jaˇ ngaˬ leh naˇ, a yawˇ maˬ miˬ yehˬ anˇ maˍ mawˇ nyi uiˍ miˇ nehˬ, a duiˬ chaw a zaˬ deuˬ miˬ yehˬ anˇ maˍ mawˇ nyi uiˍ miˇ nehˬ, aˉ maˇ hpaw g'a hk'awꞈ maˍ mawˇ, aˉ chaˇ hpaw g'a hk'awꞈ ni maˍ mawˇ, a geu hpaw g'a hk'awꞈ miˬ yehˬ anˇ maˍ mawˇ nyi leh, neˬ oˇ baˬ taˍ miˇ nehˬ iˍ baˆ mvuhˇ mehˍ. Tiꞈ po oˇ nyi po oˇ g'awˬ myaˇ po oˇ mehˍ. A yawˇ maˬ uiˍ dehꞈ ziˇ laˬ hk'oˆ haw ngeh tiꞈ jawˇ, Hkaˍliˇzaˍ deuˬ yawˬ jawˇ naˆ lo jawˇ naw keu laˇ naˆ tuˬ tuˬ nyuˇ le awˬ nehˬ guiˬ lanˬ sha le awˬ hk'oˆ a, laꞈ nyiˇ hpaw ngeh a, meuˬ Hkaˍliˇzaˍ deuˬ anˇ tuˬ ngaˇ. Ehˉ hk'awꞈ, aˬ yawˬ maꞈ tiꞈ g'aꞈ tehꞈ jawˇ ngeh maˍ ngeuˇ naˇ, yawˇ zanˇ laꞈ hk'oˆ maˍ ngeuˇ naˇ laˇ oˇ biˇ htehꞈ htaꞈ jawˇ ngeh tiꞈ jawˇ, aˬ yawˬ maꞈ tiꞈ g'aꞈ maˍ mawˇ nyi, miˬ yehˇ hk'awꞈ maˍ mawˇ nyi leh noeˬ-oˬ baˬ daꞈ neh, iˍ baˆ mvuhˇ loˍ-awˬ neh iˍ baˆ hk'oˆ laˇ yaꞈ nyi-oˬ meh. Aˬ duiˬ chaw aˬ zaˍ deuˬ laꞈ hk'oˆ heuˆ loꞈ-e hpeꞈ loˍ-e meh. Jaˇ liꞈ hui tsanˇ laꞈ hk'oˆ Iˉsaˍyaˆ suhˍ moˍ yawˇ hui 25 yawˇ htaꞈ 15 hui deuˬ laꞈ hk'oˆ aˬ duiˬ maꞈ haw-e tiꞈ jawˇ, aˬ duiˬ maꞈ mawˇ laˇ teˇ ceuˬ aˬ jeˬ ngaˬ leh naˇ, miˬ yehˇ tiꞈ jeˬ maˍ laˇ yaꞈ nyi. Miˬ yehˇ tiꞈ jeˬ maˍ laˇ yaꞈ nyi. Jaˇ liꞈ hui tsanˇ laꞈ hk'oˆ ehˉ htaꞈ yawˇ naꞈ maˍ ehˉ, yawˇ zanˇ maˍ ehˉ, yawˇ gaˇ naˇ loˬ, miˬ yehˇ jawˇ miˬ yehˇ shiˍ nyi jiˇ meh. Tiꞈ jeˬ miˬ yehˇ maˍ laˇ yaꞈ nyi-oˬ baˬ daꞈ neh tiꞈ naˇ, miˬ yehˇ neh yaˇ hk'aˬ daˇ-eu aˉ naw keu leh ngeh tiꞈ jawˇ, yawˇ jeˬ yawˇ naˇ loˬ miˬ yehˇ mehˍ shiˆ byaˇ ceh ni mawˬ laˇ-oˬ meh. Htoꞈ miˉ neh aˬ duiˬ maꞈ iˍ baˆ maˍ hpaˇ mvuhˇ ni, miˬ yehˇ-oˬ, iˍ baˆ mvuhˇ-oˬ hk'oˆ maˍ laˇ yaꞈ ni, miˬ yehˇ mehˍ shiˍ laˇ-oˬ, miˬ yehˇ-oˬ, ngaˬ hui iˍ baˆ g'awˬ sha gaˬ-oˬ hpeꞈ nehˬ laˬ leh, miˬ yehˇ behꞈ htawnˍ sha leh-oˬ, aˬ duiˬ htawnˍ sha leh hkaˇ-eu. Aˬ jeˬ miˉ neh ehˉ naˇ, aˬ duiˬ hkaˇ liˇ zaˍ deuˬ yawˬ g'aˇ yawˬ naˇ loˬ, yawˬ nawˉ yawˬ naˇ loˬ, miˬ yehˇ-oˬ mehˍ shiˆ leh-awˬ neh, miˬ yehˇ-oˬ, ngaˬ hui iˍ baˆ g'awˬ sha gaˬ-oˬ hpeꞈ nehˬ laˬ leh, yawˬ nawˉ yawˬ naˇ loˬ yaꞈ sha leh meh. Miˬ yehˇ jawˇ gaˇ hk'oˆ uiˍ taˍ aˬ duiˬ ha leh mvuhˇ htaꞈ shaˉ htaꞈ-eu jeˬ hk'oˆ-oˬ, maˍ hpaˇ mvuhˇ po k'oˍ leh ni, biˇ jehˇ yaꞈ-oˬ, biˇ jehˇ yaꞈ-oˬ, miˬ yehˇ-oˬ mehˍ shiˆ aˬ duiˬ yaˇ g'oˍ laˇ-euˬ meh. Miˬ yehˇ mehˍ shiˆ aˬ duiˬ yaˇ g'oˍ leh-eu jeˬ peuˬ meh. Aˬ jeˬ miˉ neh naˇ, miˬ yehˇ-aˬ, yawˬ jeˬ yawˬ naˇ loˬ, dawˬ taw loˬ-oˬ, shiˍ nyi-oˬ, dawˬ taw loˬ-oˬ, mawˇ loˬ-oˬ, miˬ yehˇ peuˬ meh. Htoꞈ miˉ neh aˬ duiˬ maꞈ nuˇ ma laꞈ hk'oˆ iˍ baˆ neˬ po neˬ hpaˇ-oˬ, yawˬ ha neh mvuhˇ lehˬ shaˉ chaˇ htaꞈ-eu jeˬ dawˬ taw loˬ, miˬ yehˇ jawˇ gaˇ g'oˍ leh-oˬ, miˬ yehˇ-oˬ, g'awˬ sha gaˬ nehˬ laˬ-oˬ, iˍ baˆ hpeꞈ nehˬ laˬ-oˬ leh aˬ duiˬ htawnˍ sha leh ngeh tiꞈ jawˇ, miˬ yehˇ hk'awꞈ aˬ duiˬ maꞈ g'awˬ sha gaˬ-oˬ, iˍ baˆ hpeꞈ nehˬ laˬ-oˬ meh. Miˬ yehˇ hk'awꞈ aˬ duiˬ maꞈ g'awˬ sha gaˬ-oˬ, iˍ baˆ hpeꞈ nehˬ laˬ meh. Aˬ yaꞈ nyi deuˬ-oˬ, aˬ duiˬ yawˬ g'aˇ yawˬ naˇ loˬ, dehˬ ziˇ laꞈ hk'oˆ, a lawˬ, teˇ pawˆ naˆ, nehˬ Saˍtanˍ mawˇ juˇ juˇ jeˬ keu le meh. Nehˬ Saˍtanˍ mawˇ juˇ juˇ jeˬ keu le ngeh aˬ duiˬ maꞈ-oˬ, aˬ g'uiˬ jeˬ leh biˇ mvuhˇ mawˬ ngaˬ iˍ baˆ biˇ mvuhˇ mawˬ neh aˬ duiˬ ha neh mvuhˇ iˍ baˆ hk'oˆ-oˬ, biˇ yuˇ yaꞈ mawˬ meh. Aˬ duiˬ shaˉ noeˬ-eu, a lawˬ, nehˬ Saˍtanˍ aˬ duiˬ-anˇ biˇ shaˉ noeˬ-eu, tiꞈ g'aꞈ maˍ mawˇ nyi, tiꞈ g'aꞈ maˍ shiˍ nyi ehˉ hk'awꞈ, miˬ yehˇ yawˬ jeˬ yawˬ naˇ loˬ-anˇ shiˍ nyi-oˬ, dawˬ taw loˬ-anˇ mawˇ nyi-oˬ, dawˬ taw loˬ-anˇ shiˍ nyi meh. Htoꞈ miˉ neh aˬ yaꞈ nyi deuˬ-oˬ, yawˬ ha-eu iˍ baˆ mvuhˇ loꞈ-eu jeˬ hui-anˇ, htaꞈ hpaˇ mvuhˇ, htaꞈ hpaˇ laˇ yaꞈ, miˬ yehˇ jawˇ gaˇ leh-oˬ, iˍ baˆ neˬ po neˬ hpaˇ-oˬ, miˬ yehˇ-anˇ htawnˍ sha leh-oˬ, aˬ yawˬ nawˬ hui dehˬ ziˇ laꞈ hk'oˆ iˍ baˆ hpeꞈ nehˬ laˬ-oˬ neh, nawˬ hui dehˬ ziˇ laꞈ hk'oˆ miˬ yehˇ nuˇ ma chaꞈ nuˇ hk'aˇ shiˉ-eu laꞈ hk'oˆ dehꞈ nyi juˇ nyi ni aˬ yawˬ, aˬ duiˬ yawˬ g'aˇ yawˬ naˇ loˬ-anˇ chaw baˬ nehˬ laˬ tehꞈ-a. Htoꞈ miˉ neh aˬ yaꞈ nyi deuˬ-oˬ, iˍ naw hui gaˇ haw loꞈ-eu yawˬ g'aˇ yawˬ naˇ loˬ neh g'aꞈ yuˇ geuˬ mawˬ ma. Iˍ naw aˬ duiˬ yawˬ g'aˇ yawˬ naˇ loˬ, iˍ baˆ neˬ po neˬ hpaˇ-oˬ, miˬ yehˇ jawˇ hpaw hoꞈ laˇ hkaˇ-eu. Aˬ jeˬ miˉ neh naˇ, miˬ yehˇ-aˬ, yawˬ jeˬ yawˬ naˇ loˬ-anˇ dawˬ taw loˬ-anˇ mawˇ nyi-oˬ, dawˬ taw loˬ-anˇ shiˍ nyi-eu miˬ yehˇ peuˬ meh. Hawˉ neh miˬ yehˇ aˬ duiˬ ha-eu dehˬ ziˇ laꞈ hk'oˆ biˇ laˇ muiˬ, a lawˬ, biˇ laˇ shaˍ-eu g'aˇ duˬ, aˬ duiˬ ha-eu dehˬ ziˇ laꞈ hk'oˆ biˇ jawˇ oˇ leh-oˬ, muiˬ-eu yawˇ shawˉ miˬ yehˇ aˬ duiˬ ma-eu dehˬ ziˇ hui yawˇ suhˍ suhˍ leh biˇ laˇ suhˍ-oˬ, miˬ yehˇ nuˇ ma chaꞈ nuˇ hk'aˇ shiˉ meh naw, dehꞈ nyi juˇ nyi ni aˬ duiˬ maꞈ miˬ yehˇ behˬ htawnˍ sha hkaˇ-eu leh, iˍ naw nyiˇ suhˍ aˉ yaꞈ hui laꞈ hk'oˆ, aˬ yaꞈ nyi yawˬ g'aˇ yawˬ naˇ loˬ neh, teˇ kawˇ loˬ-ehˉ, miˬ yehˇ jaˇ liꞈ laꞈ hk'oˆ hawˉ neh g'aꞈ yuˇ geuˬ-eu jeˬ peuˬ ma. Yawˬ g'aˇ naˇ loˬ hk'oˆ taˆ, Aˬ da miˬ yehˇ jawˇ gaˇ neh jaˇ loˬ-eu laꞈ hk'aˬ chehˇ nuˇ shaˉ oˍ-eu jeˬ, teˇ byanˇ teˇ loꞈ zaˇ loˬ. Miˬ yehˇ kuiˬ lawˬ jaˇ cheuˬ yaˇ, chi kawꞈ loꞈ-e mehˍ bawˬ gu-awˬ le hk'a peuˬ. Miˬ shaˍ dawˬ taw yuˇ htaꞈ jiawˇ laˇ yawˬ te, baˬ hui miˬ yehˇ jaˇ cheuˬ le ma. Nuˇ yawˬ miˬ yehˇ kuiˬ lawˬ jaˇ cheuˬ yaˇ, chi kawꞈ loꞈ-e mehˍ bawˬ gu-awˬ le hk'a peuˬ. Miˬ shaˍ dawˬ taw yuˇ htaꞈ jiawˇ laˇ yawˬ te, baˬ hui miˬ yehˇ jaˇ cheuˬ le ma. Miˬ yehˇ miˇ hk'oˆ zaꞈ lo peuˬ le, teˇ viˉ oˬ miˬ yehˇ zaꞈ peuˬ le. Miˬ yehˇ miˇ hk'oˆ zaꞈ lo peuˬ le.